Yo, what's up? Welcome internet. Welcome back to YouTube Yan Saulem channel. Yang baru bergabung jangan lupa subscribe, like, share, dan juga komen agar kalian tidak ketinggalan informasi dan juga uploadan terbaru dari channel ini. Oke, dan seperti biasa saya doakan buat kalian yang bergabung semoga diberikan kesehatan, kelancaran serta keberlimpahan dalam mencari rezeki, guys. Oke, dan seperti biasa kita akan membahas tentang bahasa Melayu yang klaimnya ini mendunia, guys. Itu penipuan. Malaysia justru dipermalukan oleh Cina. Oke, apa yang terjadi di sini langsung saja kita tonton, langsung saja cek it out. Bahasa Melayu mendunia itu penipuan, Malaysia dipermalukan pelajar Cina. Sebab orang dalam rumah sendiri pun tak rasa bangga, tak rasa kata kita nak kembang ke mana, semua itu penipuan pada saya. Kata kita nak kembang ke mana, semua itu penipuan pada saya. Profesor ini. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita masih membahas mengenai perilaku kaum Melayu Malaysia. Dan apa boleh buat, kita harus menghadapi kaum Melayu di ujung Medini yang pola pikirnya membingungkan dan tidak sesuai dengan kenyataan. Apapun, kita harus menerima realitas bahwa kita bertetangga dengan kaum yang aneh. Ya, Kepribadian begitulah. kaum Melayu Malaysia itu seperti terbelah atau tidak utuh. Contoh keanehan mereka antara lain mengenai konsep Melayu Islam yang mereka banggakan. Mereka suka gembar-gembor mengenai konsep ini, tapi kenapa hingga sekarang Malaysia membiarkan kasino atau perjudian? Kaum Melayu Malaysia berasas Melayu Islam, tapi mengapa pula mereka suka mengklaim atau mencuri budaya non-Islam seperti Candi Borobudur dan Kerajaan Sriwijaya? Kaum Melayu Malaysia juga mengaku bertamadun hebat, punya peradaban tinggi, keturunan Nabi Ibrahim dan seterusnya. Nyatanya, mereka suka mencuri budaya Indonesia seperti Jung Jawa, kapal pinisi, angklung, dan sebagainya. Kaum Melayu juga suka membual bahwa Nusantara adalah serumpun, bersaudara, dan sebagainya. Faktanya mereka berkhianat dan memilih berlindung pada British ketimbang berjuang melawan penjajah. Kaum Melayu Malaysia sekarang juga sok anti penjajah, tapi simbol pahlawan mereka masih berwajah British. Raja-raja Melayu keturunan pemuja British atau boneka penjajah juga masih berkuasa. Jadi kita menghadapi kaum Melayu Malaysia yang pola pikirnya aneh dan tidak konsisten, termasuk dalam urusan bahasa Melayu. Nah, berikut ini adalah video terbaru mengenai pembahasan bahasa Melayu di Dewan Bahasa dan Pustaka Malaysia. Oke. Apa kita jarang-jarang mahu menggunakan bahasa Melayu? Pada tahun 2016, saya bercuti sabatika di Beijing Foreign Study University. Saya bagi ceramah. Saya cakap tentang bahasa Melayu, tentang terjemahan Melayu. Pelajar di situ yang major bahasa Melayu, angkat tangan terus tanpa tunggu slot tanya dan jawab. Dia kata, Dr. Go, bila kami pergi ke Kuala Lumpur, kami tak nampak dan tak dengar siapa-siapa cakap bahasa Melayu. Kenapa kami nak belajar bahasa Melayu sedangkan orang Malaysia di Kuala Lumpur tak ada siapa yang kami dengar dan nampak dia cakap bahasa Melayu? Saya rasa pelik. Kuala Lumpur tak ada orang cakap Melayu. Penanum dari Kuala Lumpur kan dulu orang pengarah kita, KP kita, Dr. Hazami, cakap Melayu. Saya kata ada. Kawan-kawan saya di KL semua cakap Melayu. Apa maksud awak kan? Dia kata, Dr. Go, begini. Kami pergi ke stesen RRT nak dengar-dengar macam mana orang Malaysia bercakap. Jom kita pergi shopping. Nak shopping kat mana? Kita shopping dekat mall mana lah, supermarket mana lah. Dia tanya, Dr. Go, adakah ini bahasa Melayu? Sebab warga asing bila dia belajar bahasa Melayu sebagai bahasa kedua selepas bahasa kebangsaan dia belum tentu fasih dan faham bahasa Inggeris. Bila dia dengar dan dia tengok kita punya kamus, dia baca buku kita, tak ada supermarket pun, tak ada shopping pun, yang ada beli belah, yang ada pasar raya,
Jadi dia rasa apa, dia nak tangkap maksud ayat itu, dia rasa susah. Sebab itu dia kata, pelik lah tak ada orang cakap bahasa Melayu. Selepas dia memberikan penerangan itu, saya terkejut, termakan. Saya tak tahu nak jawab macam mana. Ada siapa-siapa boleh tolong saya jawab? Sampai hari ini, saya meronda-ronda di 14 buah universiti Cina yang ada bahasa Melayu ni. Kalau ada pelajar tanya soalan ini, saya memang tak tahu nak jawab apa. Sebab itu hakikat, itu kenyataan. Jangan kata surat rasmi, jangan kata si anu tak cakap Melayu. Orang warga asing sebagai pemerhati, sebagai pelajar bahasa Melayu pun rasa kecewa dengan kita. Ini saya cakap pengalaman. Begitulah guys, dalam masalah bahasa pun kaum Melayu Malaysia tidak konsisten. Mereka mengklaim bahwa bahasa Melayu mendunia, penuturnya mencapai ratusan juta, tapi di Malaysia sendiri bahasa Melayu tak bermartabat. Mereka gembar-gembor bahwa bahasa Melayu itu hebat, tapi konstitusi Malaysia sendiri menggunakan bahasa Inggris, dan hanya 1-2 universitas yang menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Tuan dan puan-puan. Jadi isunya kenapa? Pertama, sekarang bukan zaman pra kemerdekaan. Sekarang bukan pasca kemerdekaan. Kita lama merdeka. Zaman saya di sekolah menengah belajar sains dan matematik semua dalam bahasa Melayu. Dan saya tak ada masalah. Apabila itu berlaku, cakap sains, cakap matematik, nak cakap tentang apa, semua kami rasa ada dan boleh dalam bahasa Melayu. Tetapi apabila generasi muda, mereka diajar sains dan teknologi dalam bahasa bukan Melayu, bila dia nak bercakap, sebab zaman sekarang setiap hari kita berdepan dengan kata-kata yang ada sangkut paut. Sebab itu saya tak cakap lagi tentang sastra kehidupan seharian. Jadi orang-orang muda sekarang bila dia nak cakap, dia susah nak cari. Sebab apa? Sebab yang dia belajar itu semua bahasa Inggeris, Tuan Haji. Itulah salah satu puncanya menyebabkan ayat-ayat dilontarkan mereka ini hujah. Belum lagi kita tengok profesor-profesor cakapnya pun demikian juga. Jadi sekejap lagi Tuan Haji. Bila Tuan Haji dah pegang mic, saya macam satu lagi yang itu satu dari aspek bahasa yang kita guna pakai dalam pendidikan kita, khususnya dalam sains dan teknologi. Yang kedua ialah sikap kita. Kita semakin pupus, tak ada rasa bangga bahasa. Ini tak ada. Bila tak ada, automatik konsep kita, kalau hang cakap Inggeris, wah hang ni terpelajar. Hang ni hebat, balik dari London. Betul tak? Kalau kita cakap Melayu, ini mesti dari kampung ni, ini mesti orang tak belajar universiti ni. Saya baru balik dari kementerian kemarin. Dan saya duduk di satu hotel. Oke, dan itu tadi adalah reaksi dari profesor guys, dan juga dosen atau apa mungkin itu. Dan dosen tersebut pun mengatakan kalau dia di Cina itu mencoba berbahasa Melayu dengan muridnya, dan ternyata muridnya juga di sana itu kaget gitu ketika para mahasiswa tersebut berada di Malaysia. Justru malah mereka tidak berbicara bahasa Melayu guys, dan malah berbicara bahasa Malaysia, malah berbahasa Inggris maksud saya. Dan itu sebuah apa ya guys, kemunduran saya kira guys. Dan Malaysia itu harusnya malu dengan hal tersebut, karena negeri sebelah saja tidak tahu gitu bahasa Melayu. Orang-orang sana pun tidak mau berbahasa Melayu gitu guys. Sudah dijelaskan juga tadi barusan itu, kalau warga Malaysia itu malah justru senang menggunakan bahasa Inggris supaya mereka terlihat terpelajar gitu. Dan
Kalau dia pakai bahasa Melayu malah dikira itu dari kampung itu katanya. Oke, dan tentu sangat ironis juga melihat hal tersebut, dan semoga hal tersebut bisa mendapatkan titik temu secepatnya, karena kita juga bagaimanapun Indonesia adalah negara serumpun tetangga sebelah juga gitu guys. Oke, dan tanpa perpanjang video kali ini, saya ucapkan terima kasih. Tulis saja opini kalian di kolom komentar, kita juga bisa berdiskusi, tanya jawab di sana. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.